دابا الدراري كيبداو يهضروا كيقولوا لا هذه ما نديروهاش، هذه ثقيله علينا، هذه ما نديروها، مالي كنعطيوها شي حاجه خفيفه. لا حنا كنقول لهم لا عادي اللي عطيتوها لي نخدمها. ما دخلت لهنا الخدمه معاكم عادي بحالي بحال خدمه الرجال اللي خدمتو نتوما كنخدم انا، كي ثقيله كي خفيفه بحال بحال، ما عنديش مشكل. Je suis ingénieure d'État en industrie et logistique. Donc depuis le choix de la branche, je savais très bien que j'allais travailler dans un milieu masculin. Donc la logistique, on sait très bien que c'est orienté vers le milieu masculin. Mais je sais très bien que je peux aussi assurer la responsabilité que peut assumer un homme. Je ne peux pas nier que في الأول أنا كنت متخوفة من أنني ندخل لو سيكتور وأنني ندخل لواحد المجال اللي كنسمعوا ديما أنه خاص بالرجال وأنه الرجال كيبدعوا فيه أكثر أو كيتقنوه أكثر. Mais j'ai choisi de relever le défi. J'ai en charge de gérer une équipe de merchandisers de 15 personnes qui sont purement hommes. Et mon rôle, c'est de les motiver, c'est de les coacher, les encadrer afin de développer au maximum leur sens d'appartenance au groupe central Danone. في لي كونتاكت مع لي زيلفور ça se voit que في الأول تيكون شويه ديال ما نقولش حساسيه ولكن تخوف. دونك كتكون واحد لا فاز في الأول ديال ليفالياسيون ديال اون فا فوار سي اون فام شنو غادي تقدر دير معانا. شويه بشويه تيبداو يحسوا انه راه سي با كيسيون دو سكس، سي با كيسيون d'être femme ou homme, mais c'est question de ce que tu es, ce que tu as tout simplement. شنو عندك، شنو قادر دير، شنو قادر تعطيهم، وتال اي حدود قد تمشي معاهم وتال ابعد حدود قد توصل معاهم. اي مني دخلت النهار الاول انا ما كنت جايني البرد وخايفه من فريغو وداكشي، هما بدا كيوريوني الخدمه اش كندير واش هذا، تتولفت عادي ولا تجيني عادي دابا. J'adore la dimension terrain, donc je me vois jamais être là dans un bureau à analyser, à faire les chiffres, à passer toute la journée. Donc moi, ce qui est intéressant pour moi, c'est vraiment la proximité terrain, être à côté du client. On gère une équipe tournante. Donc, qui travaille H24, 7 jours sur 7, à part 2 journées dans l'année, à part le grand et le petit Eid. Donc du coup, on est amené parfois à venir à 2 h du matin au site, on est amené à venir à 5 h du matin au site, à 16 h avec des longues nuits. Parfois, il y a l'équipe qui ont besoin de quelque chose ou bien qui ont besoin d'une décision immédiate. برنامج حليب بلاتي حنا 3، كاينه انا مهندسه زراعيه وكاينين 2 بنات تقنيات في التلقيح الاصطناعي. اختاريت انايا من بيناتهم لو دومين ديال لي برودكسيون انيمال باسكو جافي توجور اون باسيون انفير لي زانيمو. دونك بغيت نخدم في شي حاجه اللي فيها لي زانيمو تو سامبلومون، فيها لا ناتور، فيها لونفيرونمون، فيها الخضره، فيها الطبيعه. انا الراجل ديالي توفى 12 عام هادي، وانا اللي خدام على وليداتي. الا ما خدمتش عليهم انا ما كاينش اللي غيخدم عليهم. خدمت في هذه الشركه اول مره دخلت الشركه خدمت فيها، ملي توفى راجلي دخلت لهاد الشركه خدمت فيها. كنت في الميناج، دابا الميناج دخلت الشركه ديال الميناج، بقيت انا في الاداره ما عندي حتى شي خدمه. طلبت انا الفريغو ندخل فيه، ندخل نخدم انا في الفريغو. انا اللي طلبت راسي ندخل الفريغو، لا هما ندخل الفريغو وما عنديش البديل، ما عنديش حتى شي خدمه نمشي لها. كتعطي شي خدمه كتعوي على الملكه اكثر من كتعوي على شي واحد عندك في ليكيب ديالك. Historiquement, Centrale Danone a eu la particularité dans le monde de l'industrie d'avoir une unité de production dont 60% de l'effectif sont des femmes. Aujourd'hui, la composante genre est très importante pour nous. Nous y mettons un accent particulier. D'ailleurs, un tiers de nos managers sont des femmes. Leur part a augmenté de 6% durant cette année. Et aujourd'hui, nous avons une politique d'ouverture d'une catégorie de postes qui était traditionnellement occupée par des hommes que nous ouvrons aujourd'hui à des femmes. الانسان ما كتدخل واحد الخدمه كتخدم فيها وتدخل فيها طريف الخبز لولادك كتكون مفتخر بها وكتبغيها، علاش ما تبغيش. Le fait d'appartenir à un grand groupe comme Centrale Danone qui a une mission qui est d'apporter la santé par l'alimentation à un grand nombre de Marocains. Donc pour moi, travailler pour une telle entreprise, c'est une fierté, c'est une satisfaction incontournable. اليوم دابا سالات من السالات شدينا الفريكو دابا